Amen. Salom. Selamat hari Minggu ma hubanta haganup. Sonai homa orang tua nami na maposo pakon haganup hita na beribadah i rumah, songon i age na i gareja. Tarpuji ma Tuhanta, boi ma hita markebaktian mamuji pasangapkon goranni, age marhite live Zoom, lang mangkurangi semangatta dohor hubani Tuhanta. Ibadahta sadari on, Minggu pa-11-hon dob Trinitatis, goranni Minggu. Marbahasa Simalungun, model B. Hata haporsayaon apostolikum. Songon na somal, galanganta boi do itransfer hu rekening kuria atap melalui persembahan digital atau barcode na biasa adong age songon na i partonggoan pe. Dear Bapa Inang na maposo hita haganup, sihol ma pungkahonta ibadahta, ibere hanami panorang saat teduh. Amen. Sonari mulai hita ma kebaktianta, riap ma hita jongjong. Hita roh humbamu, o Tuhanku. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tano on. Amen. Ai pintor do hata ni Jahowa, anjaha sintong do sagala pambahenanni. Holong do uhurni bani hapintoron ampa uhum. Idop ni uhur ni Jahowa do manggoki tano on. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa, paridop ni uhur hubannami, tarima kasih ma Bamu halani ibere Ham do Anakmu na sada in, paluahkon hanami humbani gomgoman ni dosa pakon hamatean. Ipindo hanami hu Bamu, sondangkon Ham ma bohimu hubannami marhitei hatamu. Ase margogoh janah monang hanami mandompakkon hasusahan pakon hasosakan. Paruhuri Ham ma hanami marhitei Tonduymu, ase dihut hanami parsimada bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Janah pujionnami ma Ham marhitei parsombahonnami ibagas kuasa ni Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita Tuhanta marhitei Haleluya nomor 406, ayat 1 das hubani 3. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata simada sagala na adong, sibotoh haganup anjaha Naibata parpintor. Iajari Ham do hanami ase manghamalaskon pasu-pasu na dob ipaondos Ham hubannami. Tapi gati do lang ihasonangkon hanami sibere-beremu, janah iajamkon hanami do gogoh, pingkiran, sonai age uhurnami sandiri, laho mansuhuni sura-suranami. Jajat na hurang podas do pangahapnami martambah sinadongan. Gabe ipindahi hanami parhitean na so tiba dalanni. Lang homa ipake hanami panorang na bineremu in ibagas gok tanggung jawab. Gati do lolei hanami laho mangindahi Ham halani mamparayak arta na laho salpu in. Ham Tuhan, marpangulaki ma uhurmu mangidah ganup dosa pakon hajahatonnami in. Hartuki Ham ma uhurnami, ase ulang inunut hanami be mangkorjahon dosa pakon ganup na jahat in. Topa Ham ma uhur na bayu marhitei Tonduymu, ase tongtong hanami manggoluh ibagas hapintoronmu. Ibagas Kristus Jesus Sipuluah in, sasap Ham ma dosanami, anjaha jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Age pe gerger dosa nima songon bunga ni dapdap, lopak do bahenonku ai songon salju. Age pe gerger songon hio hasumba, putih do bahenonku ai songon hapas. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, patandahon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babo. Amen. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita Tuhanta, marhitei Haleluya nomor 149, ayat 1 tambah 3. ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haleaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na pansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding hita use, puji hita Tuhanta marhitei Haleluya nomor 271 ayat 1 pakon 2. Shalom. Salam sehat, pakon salam sejahtera ma hubanta ganupan. Warta Jemaat, Minggu 15 Agustus 2011. Sonari ibasahon hanami ma tingting na masa pakon sipamasaon bani hurianta ibagas minggu on. Na parlobei, kegiatan rutin. Sermon majelis. Ai ma sermon lokal. Hari Selasa 17 Agustus 2021, ipungkah jam 7 WIB. Iarapkon hanami, hita ganup majelis pakon parhorja, ase boi ma riap hita mandihuti sermon, na songon mampargogohi hita laho ibagas pangidangionta siganup ari. Halani anggo itori hanami data, i toruh ni 50% do rata-rata na hadir hita bani parsermonanta. Jadi pos uhur nami, iharapkon do kehadiranta ganupan tene. Terlebih ma hubani majelis sama sintua na sihol manjalo panabalan. Jadi pos uhur nami horjanta riap do on. Na paduahon, PA seksi Inang Resort, hari Selasa, 17 Agustus 2021, ipungkah jam 10, marhitehon media Zoom. Ai pe iharapkon do ganup nasiam inang asa hadir ma ibani PA seksi Inang Resort. Na patoluhon, ibadah Minggu. Minggu na roh tanggal 22 Agustus, tetap do hita pamasa ibadahta melalui virtual Zoom. Na paopathon, ibadah sekolah minggu dan katekisasi sidi. Jadwal dan pembagian kelas. Na parlobei ma i jam 10 das hubani jam 10.40, kelas Abraham, ai ma niombahta sekolah parsekolah minggu, batita das hubani kelas 1 SD. Ilanjuthon hubani kelas Ishak, ai ma jam 10.45 das hubani jam 11.25, SD kelas 2 das hubani kelas 5. Na patoluhon, kelas Yakub, ai ma jam 11.30 das hubani jam 12.10. Ai ma niombahta SD kelas 6, SMP, pakon SMA. Na paopathon, ai ma parguru, ipungkah jam 17 WIB sampai selesai. Na palimahon, jadwal latihan singer untuk sementara ini ditiadakan. Na paonomhon, partonggoan keluarga. Jumat 20 Agustus 2021, parmasukta jam 19.30 WIB. Na manjabui ai ma keluarga Siamas Hotdiman Sinaga, boru Sidauruk. Sipartugas ambilan panditata Pendeta Oberlin Silalahi, agenda Sintua Barmen Damanik, doding Samas Revanni Silalahi. Mambasa parmahan dan tonggo suhut ai ma na iboanhon keluarga Siamas Hotdiman Sinaga songon na manjabui ibani partonggoan ai. Tonggo pangapition iboanhon Sintua Gorga Sinaga. Barita Huria, Seksi Bapa. Partonggoan Seksi Bapa GKPS Sijantung sihol iadongkon do bani ari Minggu 15 Agustus 2021, dimulai jam 19 WIB melalui Zoom. Hubani haganup Bapa GKPS Sijantung, dear ma ase hita ihuti acara on. Selanjutni, partumpuan Seksi Inang saresort Cikoko. Sihol adongkonon do partumpuan Seksi Inang saresort Cikoko sisahali 3 bulan, ai ma ari Selasa, 17 Agustus 2021, ipungkah jam 10 WIB melalui via Zoom. Na mangidangi Seksi Inang GKPS Pamulang. Acara kebaktian, kuis, pakon na legan, dan diharapkon do dress code Dress code ni hubani nasiam seksi inang merah putih. Jadi pos uhur hubani nasiam inang ganup ma mandihuti partumpuan seksi inang saresort. Seksi na maposo. Partonggoan seksi na maposo GKPS Cijantung hari Sabtu 21 Agustus 2021. Ipungkah mulai jam 19.30 WIB. Diharapkan kehadiran semua anggota na maposo untuk menghadiri acara tersebut. Lansia GKPS Resort Cikoko. Senin 23 Agustus 2021, sihol adongkonon do partonggoan tumpuan lansia saresort Cikoko melalui Zoom dengan tema Berjalan dalam Terang Tuhan. Ipungkah jam 15 WIB. Ase hubani haganup orang tua nami anggota lansia GKPS Cijantung, margabung ma nasiam bani acara partonggoan on. Selanjutni, panitia ucapan syukur 29 tahun Kuriata GKPS Cijantung. Dalam rangka mensyukuri 29 tahun GKPS Cijantung, akan diadakan piga-piga kegiatan i huriata. Na parlobei, ai ma pujian jemaat, na ilaksanahon melalui seksi, badan, sektor secara virtual atau rekaman i gereja on. Na paduahon, bakti sosial kepada jemaat. Na patoluhon, ibadah Minggu dan perayaan bersama pimpinan Sinode GKPS bani tanggal 26 September 2021. Ase hubani pengurus seksi, badan, sektor, ipersiaphon ma persembahan pujian untuk rekaman ai. Selanjutnya, pendataan jemaat. Sehubung akan digunakannya aplikasi kesekretariatan dan website GKPS Resort Cikoko, maka akan dilaksanakan pendataan ulang jemaat yang akan dikoordinir pengurus sektor. Pendataan akan dimulai minggu depan, 22 Agustus, dan kita harapkan target selesai pada akhir September 2021. Sekretaris jemaat akan mengirimkan format pendataan jemaat, yaitu melalui Google Form atau formulir hard copy. Partisipasi dari seluruh jemaat sangat diharapkan untuk melakukan pendataan ini. Selanjutnya, rapat evaluasi program kerja dan keuangan akan diadakan pada tanggal 12 September 2021. Diharapkan kepada semua seksi, badan, tumpuan, sektor untuk mempersiapkan laporan evaluasi periode Mei sampai Agustus. Selanjutnya, fundraising Distrik 7 pakon olop-olop Resort Cikoko. Untuk mendukung fundraising Distrik 7 na marjumlah 15 juta, pakon malas ni uhur marhite pesta olop-olop resort na marjumlah 25 juta, dear ma ase hita dukung acara on marhite toktok riap per keluarga siotikan 250.000, janah boi icicil selama 6 bulan. Das bani panorang on, na mambere hita huriata GKPS Cijantung na ipatumpu marhitehon transfer hubani bendahara jemaat 41 KK ope hun 148 KK. Jadi sekitar 27% ma on. Jadi pos uhur nami, marsiurupan hita bani horja fundraising Distrik 7 pakon olop-olop Resort Cikoko. Selanjutnya, Warta keuangan. Kas jemaatta, saldo awalni 25.824.273. Pemasukan 8.834.100 rupiah. Pengeluaran 5.829.000 rupiah. Saldo akhir 28.829.373 rupiah. Kas pusat, saldo awal 2.242.000, pemasukan 2.988.000 rupiah. Saldo akhir 5.230.000 rupiah. Kas seksi tumpuan pakon badan. Saldo awal 128.501.000, maaf, 128.501.748 rupiah. Pemasukan 6.422.500. Saldo akhir 134.924.248. Kas fundraising dan olop-olop resort. Saldo awal 11.810.000 rupiah. Pemasukan 2.550.000 rupiah. Saldo akhir 14.360.000 rupiah. Jadi total haganupan duit na masuk ibanta huria GKPS Cijantung, saldo awal 168.378.021 rupiah. Pemasukan 20.794.600 rupiah. Pengeluaran 5.829.000 rupiah. Saldo akhir 183.343.621 rupiah. Sonai ma tingting na masa pakon sipamasaon, sonai homa keuangan ni kuriatta, andohar ipasu-pasu Tuhan mardalan ibagas na dear. Janah marpasu-pasu homa Tuhanta hubani setiap hita na dob marsibere-bere. Sai tambah ma berkat pakon malas ni uhur ibanta bei. Tarima kasih. Syalom. Paima tangaronta ambilan humbani Inang Pendeta Saragi. Dear puji hita Tuhanta marhitei Haleluya nomor 388 ayat 1 pakon 2. hita. Damei ni Naibata, na mangatasi ganup hauhuron, in ma manramotkon uhur ampa pikiran nasiam ibagas Kristus Jesus Sipaluah in. Amen. Shalom ma banta ganupan. Khususni hubani nasiam kuria na hinaholongan na beribadah i rumah. Salam sehat ma hubanta. Anjaha santabi hanami mambuka masker tene. Halani mahombun, jadi lang taridah. Iya. Hita haganupan, hata ni Naibata banta bani kebaktian mingguta sadari on, ai ma tarsurat bani Johannes 8, mamungkah ayat 30 das hubani 36. Johannes 8 ayat 30 das hubani ayat 36. Sonon ma isuratkon ijai. Dob ihatahon sonai, buei ma na gabe porsaya Bani. Jadi ihatahon Jesus ma dompak halak Jahudi na dob porsaya ai Bani: Anggo totap nasiam ibagas hatangKu, sintong ma nasiam susianKu. Tandaon nasiam ma hasintongan in, anjaha paluahon ni hasintongan in ma nasiam. Ibalosi sidea ma Ia: Ginompar ni si Abraham do hanami, anjaha seng ongga hanami hona parjabolonan. Mase ma ihatahon Ham: Maningon paluahon do nasiam? Ibalosi Jesus ma sidea: Na sintong tumang do hatangkon bani nasiam. Sagala na mangkorjahon dosa, jabolon ni dosa do ai. Anjaha jabolon seng totap ai i rumah. Anak do na totap tongtong. Anggo ipaluah Anak in nasiam, na maluah botul ma nasiam. Ai ma dasni. Hita haganupan na hinarga ibagas goran ni Tuhan, hata ni Naibata na dob ibasa hita nongkan ai, itu berbicara tentang kemerdekaan Kristen di dalam Kristus. Anjaha anggo ihubungkon hita hubani topik mingguanta, Naibata na mamerdekahon. Kemerdekaan seorang Kristen di dalam Kristus. Nini, kemerdekaan adalah dambaan ni haganup jolma. Dambaan ni haganup bangsa. Songon na isobut bani pembukaan Undang-Undang Dasar 45 tene. Nini ijai bahwa sesungguhnya kemerdekaan itu adalah hak dari segala bangsa. Hakta do merdeka. Hakmu untuk merdeka, untuk bebas. Anjaha ai domma ijamin i negaranta on bani Undang-Undang Dasar 45. Bahat do na ikorbanhon untuk bisa mencapai kemerdekaan. Segala cara usaha ibaen untuk bisa mencapai kemerdekaan. Bani hata na legan, boi hatahonon bahwa kemerdekaan ai ma suasana ija lang adong be ijai goran ni perhambaan, lang adong be ijai goran ni perbudakan dalam berbagai segi. Masyarakat na manggoluh ibani dunia alam na dob merdeka, lang be iliputi rasa biar. Lang adong be ijai hubungan ni tuan dengan budak. Tapi jolma na manggoluh ijai adalah orang-orang terhormat semuanya. Sebab semuanya kita sudah merdeka. Jolma na manggoluh bani dunia na merdeka sama-sama tuan kita. Halani domma merdeka hita. Kita sama-sama memiliki kesempatan, memiliki kebebasan untuk berbuat, untuk bertindak, untuk berkarya sesuai talenta na adong banta, sesuai kemampuan na adong banta, sesuai ilmu pengetahuan na adong banta. Ai ma na igoran dunia bangsa na dob merdeka. Tapi ai pe mulak hubanta do. Tene. Ongga do ham memerdekahon halak? Atau hita on manganggap Kita adalah tuan, orang lain adalah budak. Alamta, bangsanta domma merdeka, tapi boi do mental spiritual ni lape merdeka. Ai mulak hubanta. Tapi mari kita merdekakan orang lain supaya dia juga akan memerdekakan kita. Ulang ihorjahon pangodoh-odohon, ase ulang iodoh-odoh halak ham. Kan ai do nini, anggo ambilan minggu na lewat, dalankon hapintoron pakon hasintongan. Anggo idalankon hanima hapintoron pakon hasintongan, maka kamu akan menjadi orang-orang yang diberkati Tuhan. Dari rumahmu akan keluar seorang pemimpin yang bisa memasyarakatkan orang lain. Tapi anggo hita pe lang boi mandalankon hasintongan, aha ma na kaluar han rumahta? Selaku orang tua, anggo lang boi dalankon hita hasintongan, kebenaran, niombah na sonaha ma na kaluar han rumahta? Maka nini ijon, mari dalankon hita prinsip songon na isobut nongkan ai. Ase i rumahta gok damei. Biarkan anak-anak kita berbuat, bertindak sesuai talenta, kemampuan, ilmu, pengetahuan na dong bani. Merdekakan mereka. Tapi holi isobut do merdeka na sonaha. Lang homa merdeka sebebas-bebas ni da. Ya. Ase bani teksta on nini, Jesus mangajarhon bani halak Jahudi, Jesus mangajarhon hubanta, aha do arti makna ni hamardekaon ai. Kemerdekaan na dob iboan oleh Jesus ai. Bani ayat 30 ihatahon do. Tene, dob ihatahon sonai, buei ma na gabe porsaya. Dob ihatahon sonai, buei ma na gabe porsaya. Ternyata ketika Jesus mangajar i rumah panumbahan bani panorang ai, sungguh-sungguh menakjubkan. Sehingga buei halak na porsaya bani aha na hinatahon ni Jesus. Sebab aha na hinatahon ni Jesus itu adalah kebenaran pada umumni. Lang asal hata-hata tumang, lang sandiwara tumang, lang manis di bibir tumang. Sehingga itu membuat orang takjub. Akibatni ai, buei na porsaya halak Jahudi ai bani. Maka ihatahon Jesus bani ayat 31. Anggo betul-betul do nasiam porsaya bani na hinatahonku, nini Jesus hubani sidea na dob porsaya ai, anggo betul-betul do nasiam porsaya bani hatangku, maka na pertama, nini Jesus, sintong ma nasiam susianku. Jadi setiap orang percaya itu adalah murid Yesus. Adalah susian ni Jesus. Lang pitah olat ni na gabe susian. Tapi halak na porsaya, dob konsi ia gabe susian, nini Jesus, ibotoh nasiam ma hasintongan in. Kamu akan mengetahui kebenaran. Lang pitah olat ni ai. Nini Jesus use, janah hasintongan in ma na mamardekahon nasiam. Jadi adong tolu. Setiap orang yang percaya, yang pertama, nini Jesus, susianku ma nasiam. Paduahon, tanda ni susianku nasiam, ibotoh nasiam ma hasintongan in. Patoluhon, tanda ni na dob ibotoh nasiam hasintongan in, nini, gabe orang merdeka ma nasiam. Na dob imerdekahon ma nasiam. Tapi hita ganupan, ternyata nini ijon, age pe nongkan domma isobut sidea halak na porsaya, tapi justru sidea gabe tersinggung. Na mangaku na porsaya nongkan gabe tersinggung. Na mangaku na porsaya nongkan gabe sakit hati. Manangar na hinatahon ni Jesus, hasintongan in ma mamardekahon nasiam. On do na lang tarjalo sidea. Hape nongkan domma isobut sidea, ai ma halak na porsaya. Nini Jesus, setiap halak na porsaya, gabe susianku ma nasiam. Itanda nasiam ma hasintongan in, janah hasintongan in ma na mamardekahon nasiam. Ini, on ma na lang ijalo sidea. Mereka tersinggung, sakit hati. Mase sakit hati, mase tersinggung. Halani nini ijon. Ijawab sidea ma hata ni Jesus ai bani ayat 33. Aha nini bani ayat 33 ai? Ginompar ni si Abraham do hanami. Anjaha seng ongga hanami hona parjabolonan. Mase ma ihatahon Ham, maningon paluahon do nasiam? Ternyata nini, kami adalah keturunan Abraham. Tidak pernah menjadi hamba siapa pun. Bagaimana mungkin engkau dapat berkata, kami akan merdeka? Jadi menurut sidea ge, menurut sidea, pitah dengan bermodalhon ginompar ni Abraham, sidea pasti selamat. Sidea pasti maluah dan tidak akan pernah menjadi hamba siapa pun. Jadi dengan bermodalhon merek tumang, ginompar ni Abraham, beres semuanya. On ma kesombongan ai. On ma kesombongan ai. Ternyata hidup ini lang boi pitah bermodalhon merek. Lang boi. Pas do songon HP ai. Atap sadia pe iboli ham mahal ni casing ni HP-mu, itu tidak akan merubah HP-mu. Akan ai do? HP-mu, anggo sonari lang adong be Nokia kan? Halo, aha ma na sonari na jago HP? Aha do, merek aha do? Hah? iPhone. iPhone. Wah, halo. Baen iPhone 9.500.000, 12. Yo, yo. Anggo ibere bakku ai, lang tarpake au ai. Halo, halani kegunaan ni HP bakku, boi manarima WA, boi mangirim chat, boi martelepon, manjalo telepon, ai dassa. Lang pala porlu bakku iPhone ai pori, dong pe sihol ni uhurmu mambere ai, lang pala porlu bakku ai, hutolak do ai. Artini ijai, atap aha pe, anjaha samahal aha pe iboli ham casing ni HP-mu ai, anggo HP-mu ai tidak akan merubah. Ai do tong ai. Tapi luarni boi marganti-ganti. Sadari on, on patar, on patar, on patar, on. Apalagi remaja sonari on. Casing HP-ni, yo, marmasam-masam. Sadari on si rata, patar si biru, patar si merah. Yo. Nah, ya ai ma goluh on. Sonai ma. Anggo lang sonai ihatahon ketinggalan zaman. Nah, tapi ihatahon ijon, ipaingat hita, nini, lang boi pitah bermodalhon ginompar ni Abraham beres semuanya. Anggo laku do ai ijual, sodap do. Hita ganupan nini bani teksta. Ternyata halak na dob mangaku porsaya ai pe, lang iarusi sidea pangajarion ni Jesus. Maka Jesus mangkatahon, jugul ni jolma on. Ah, ai ma ge, pas de songon guru kan, iajari, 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 lalap lang iarusi ge, ra do da paik balobas ai. Tapi sonari lang boi sonai be, ilaporhon holi ham. Kan ai do. Maningon sabar dassa. 10 kali ajari ham, lape iboto, ajari tong. Igotik ham, ipatuga be orang tuani. Malapor. Sonari on kan ai do. Jadi butuh kesabaran na sangat-sangat luar biasa. Tapi ya memang ai ma, ai do ihatahon guru pahlawan tanpa jasa. Hasipetak na sonaha gi ibagas uhur ni marngot-ngot. Anggo bohi ai maningon jenges tong. Makanya luar biasa, tene. Halani adong do guru ase boi hita sonon. Kan ai do, tarima kasih bani pangajarion ni nasiam guru nami haganupan. Nah, nini ijon Jesus sihol mangkatahon bani ayat 34 das hubani 35. Ibalosi sidea, ibalosi Jesus ma hata ni sidea ai. Hata na mangkatahon dengan bermodalhon ginompar ni Abraham, Hanami pasti selamat, hanami pasti maluah, dan kami tidak akan pernah diperhamba oleh siapa pun. Maka Jesus menjawab, nini bani ayat 34. Na sintong tumang do hatangkon bani nasiam. Sagala na mangkorjahon dosa, jabolon ni dosa do ai. Anjaha jabolon seng totap ai i rumah, anak do na totap i rumah. Tegas tumang hata ni Jesus on. Setiap orang yang berbuat dosa adalah hamba, budak dari dosa, walau keturunan siapa pun dia. Jadi lang boi ijamin, anggo domma ginompar ni Abraham lang mardosa. Wah, lang boi ijamin anggo domma pandita lang mardosa. Anggo domma sintua lang mardosa. Anggo domma gabe orang tua lang mardosa. Anggo domma gabe sipartohonan lang mardosa, pejabat lang mardosa. Tapi nini Jesus ijon, nini, setiap orang yang berbuat dosa adalah hamba, budak dari dosa, walau keturunan siapa pun dia. Ma. Sonai tegas ni hata ni Jesus. Setiap orang yang berpihak pada dunia ini adalah hamba dunia sekaligus hamba dosa. Hita ganupan. Untuk bisa mangarusi ai. Nini ijon, ibedahon Jesus status antara hamba dengan status anak. Aha do perbedaan ni status anak pakon status budak jabolon? Anggo hamba, budak, nini ijon, lang totap ai sarumah pakon tuanni. Lang totap ai sarumah pakon tuanni. Hamba lang totap i rumah ni tuanni. Salosei horjani mulak ia. Tapi anggo anak, totap tading sarumah pakon bapani. Tading sarumah, totap pakon bapani. Tapi anggo igoran hamba, budak, Jesus pe mangkatahon do, anjaha jabolon seng totap ai i rumah, anak do na totap i rumah. Nah, hita on, status kita apa? Jabolon do, hamba do, budak do, atau anak? Hita ganupan untuk mangunci parsahapan ai. Ihatahon Jesus ayat 36. Anggo ipaluah Anak in nasiam, na maluah botul ma nasiam. Anggo ipaluah Anak in nasiam, na maluah botul ma nasiam. Jadi apabila Anak itu memerdekakan kamu, kamu pun akan benar-benar merdeka. Jesus sihol mangkatahon, haganup halak na mardosa butuh dimerdekakan. Halak na ibagas dosa butuh untuk ibebaskon. Sada do tokoh, sada do tokoh na boi membebaskon hita humbani dosa ai. Ise tokoh ai na boi mamardekahon hita, na boi membebaskon hita, ai ma Jesus. Jesus ma Anak ai. Maka nini ijon, anggo ipaluah Anak in nasiam, na maluah botul ma nasiam. Jesus do Anak ai. Jesus do tokoh na boi mamardekahon hita lewat parmateini, lewat parpuhoonni. Haganup ai ihorjahon Jesus adalah ase haganup jolma na ibagas dosa betul-betul merdeka. Hita ganupan. Adong tolu na boi gabe pegangan hidup banta humbani teksta sadari on. Na pertama nini, ulang be ra hita on iperbudak dosa. Ulang ra hita on iperbudak dosa. Songon nini bani ayat 34 ai. Sagala na mangkorjahon dosa, jabolon ni dosa do ai. Ulang ra hita iperbudak dosa. Ulang ra hita iperjabolon dosa. Anggo Jesus ijon manggambarhon, dosa ai, sibolis ai adalah penguasa na diktator, adalah penguasa na kejam. Sibolis ai gabe tuan, anjaha jolma na ibagas dosa gabe budakni. Anggo ibagas dosa hita, hita gabe budakni. Setiap halak na dob ipengaruhi oleh sibolis, maka dia akan diikat. Dia akan dibelenggu. Dia akan disiksa. Halak na dob iikat, ibelenggu oleh sibolis, nini, lang adong kesempatan bani untuk bisa bebas, untuk bisa merdeka, untuk bisa melakukan sesuatu hal sesuai hati nurani. Sebab pikirannya, hatinya, rencanani, domma itunggangi oleh sibolis. Domma isitir oleh sibolis. Sehingga lang boi be ia mangkorjahon harosuh ni uhurni, tarlobih harosuh ni Bapa na i surga. Sibolis akan mengendalihon kehidupanni. Isitir oleh sibolis kehidupanni. Halani ai do bapa inang, ase isobut banta, nini, sada halak na dob iikat oleh sibolis, na dob iikat oleh hawa nafsu, akan sulit keluar dari hasomalan, dari hawa nafsu. Dia akan cinta bermain-main dengan dosa. Marosuh bermain-main dengan dosa. Halani ai, iarahkon do hita, ulang ra hita iperbudak dosa. Halani domma imerdekahon Jesus kita. Kita sudah anak-anak yang merdeka. Ulang ra hita iperbudak oleh dosa be. Domma berkorban Jesus untuk memerdekakan kita. Tene. Janah, ulang ihatahon hita be songon on. Ai kan sali-sali do au mardosa. Ah, kan ra do sonai. Halo. Jadi ai use parmonanganta. Ai kan sali-sali do au mardosa. Ingat, sibolis lihai do da. Sibolis on pintar tumang do on, anggo lang pintar ia lang sibolis. Anggo lang pintar ia lang panangko ai. Sagala model kunci ni rumah, iboto do ganup mambuka ai. Ai ma panangko. Nah, nini ingat sibolis itu lihai. Ija kelihaian ni sibolis? Nini, ketika ihatahon hita, sali-sali do au berbuat dosa. Itu bisa ibuat sibolis menjadi berkali-kali berdosa. Anggo domma berkali-kali berdosa, terus-menerus berbuat dosa. Dobni payah ma hita kaluar hunjai. Jadi pada saat au mangkatahon, ai kan sali-sali do mardosa, oh, masuk ma sibolis. Sali-sali do ham mardosa tene. Hubaen ma ham, hukendalihon ma ham, supaya berkali-kali berbuat dosa. Anggo domma berkali-kali berbuat dosa, terus-menerus ma. Dob konsi terus-menerus, ya lang boi be kaluar hunjai be. Karena sudah menjadi bahagian hidup. Na paduahon. Nini, totap ibagas hata ni Tuhan. Halani aha? Pada saat kita totap ibagas hata ni Tuhan, ijai do lahir kebenaran banta untuk bisa dimerdekakan. Jadi totap ibagas hata ni Tuhan. Hita ganupan, adong tolu pengajaran ketika ihatahon totap ibagas hata ni Tuhan. Na pertama, tading, totap tading mian, kan ai do sarupa do ai. Totap tading mian ibagas hata ni Naibata. Artini on konsisten. Konsisten. Konsisten cinta akan Yesus. Hata ni Naibata manggoluh ibagas dirita, ihagoluhkon hita hata ni Naibata ai, jadi adong ma banta terang untuk menghadapi na masa bani goluh on. Ai ma ase, age sonari situasi pandemi COVID-19, halak na totap ibagas hata ni Tuhan, dia memiliki terang untuk menghadapi na masa on. Jadi lang mengut-ungut, lang mengeluh, lang menyalahkan pemerintah, lang menyalahkan on, lang. Sebab dia memiliki terang. Ai ma halak na totap ibagas hata ni Tuhan. Dia punya keyakinan Tuhan akan menuntun dia menghadapi, menjalani na masa on. Dob siai na paduahon, mambotoh kebenaran pakon hasintongan. Hita ganupan, anggo tading sarumah hita pakon ni sada halak, tene, tading sarumah, pakon sada halak, maka ibotoh hita ma apa kebiasaanni. Na sadokah ni on lang ibotoh hita, gabe ibotoh hita. Aha hasomalanni, sonaha sifatni, sonaha perilakuni. Nah, sonai ma gambaran na ipake Jesus, anggo hita totap tading mian ibagas hatani. Sehingga segala sesuatu tentang kebenaran akan diungkapkan kepada kita. Akan diungkapkan kepada kita. Lang adong na ponop be. Anggo mian hita ibagas Tuhan, totap ibagas Tuhan, maka Tuhan akan mengungkapkan segala sesuatu kebenaran kepada kita. Ibotoh hita ma hasintongan, dan kita punya link dengan Tuhan. Adong link, jadi sonari on lang link ni Zoom tumang adong. Halo, lang link ni Zoom tumang, tapi link dengan Tuhan terbuka karena kita sudah mengetahui siapa Yesus sebenarnya. Jadi semakin bagas kita hidup ibagas Tuhan, semakin dalam kita mengerti siapa Tuhan itu. Aha rosuhni, aha hagigini. Na patoluhon, nini, kebenaran ai ma na mamerdekahon hita. Hasintongan ai ma na mamerdekahon hita. Nah, jadi hasintongan, kebenaran menurut ukuran ni jolma, menurut ukuran ni Tuhan, gati do lang sesuai pakon na ibagas uhurta. Tene, gati do lang sesuai. Songon nini doding ai kan, bila Kau izinkan sesuatu terjadi, kupercaya semua untuk kebaikanku. Age pe kadang sulit kita mengerti, kan ai do? Sulit kita mengerti mengapa Tuhan memberikan ini kepadaku. Mase Tuhan mengizinhon na masa on terjadi bakku. Kita sulit mengerti itu. Nah, tapi anggo domma manggoluh hita ibagas Tuhan, ibotoh hita hasintongan, hasintongan on ma na mangajari hita untuk mengaminhon bahwa apa yang diberikan oleh Tuhan, segala sesuatu yang diizinkan Tuhan terjadi bani goluhta, kita bisa menerima itu dengan lapang dada. Dan itulah kemerdekaan ai. Ai ma hamardekaon ai. Jadi sepanjang hita lang boi manggoluh ibagas hata ni Tuhan, kita tidak akan mengerti apa itu hasintongan. Anggo lang iarusi hita hasintongan, maka lang boi tarjalo hita na masa sonari on, lang boi tarjalo hita aha na masa bani pargoluhanta, maka kita tetap terikat, terikat dengan dosa. Tapi ketika kita hidup ibagas hata ni Tuhan, manggoluh hasintongan ibagas hita, hasintongan ai ma na mangajari hita untuk bisa menerima aha pe na terjadi bani goluhta, menerima segala sesuatu yang terjadi itu adalah atas izin ni Tuhan untuk kebaikanta. Pada saat itulah kita menjadi orang-orang yang merdeka. Lang terbeban be au, sehingga ninta ma, ya Tuhan, saya akan menerima ini. Saya akan menjalani hidup ini bersama dengan Tuhan. Lang terbeban, tapi au domma mardalan rap pakon Tuhan bani sagala situasi na masa bani pargoluhan. Jadi halak na dob ibagas Tuhan, lang anjai dong marbanggal ungut-ungut ibagas hadirion. Tapi justru dia bersyukur sesuatu itu terjadi sebab Tuhan ada beserta dengan dia. Patoluhon. Nini ijon, kita hidup merdeka, tetapi tetap terikat pada kehendak Allah. Memang merdeka do hita, tapi lang merdeka sebebas-bebasni. Martin Luther mangkatahon, kebebasan dalam keterikatan. Ingat, kebebasan dalam keterikatan. Iizinhon do hita, songon nini bani buku Korintus. Segala sesuatu dimungkinkan bisa. Tetapi ingat, tidak segala sesuatu bersifat membangun. Makanya pilih hita. Na ija na boi membangun bani hadirionta, ai ma pilih hita, ai ma horjahon hita. Segala sesuatu dimungkinkan bisa, tapi lang haganup padearhon. Na ija na padearhon, ai ma pilih hita. Makani Martin Luther mangkatahon, kita hidup merdeka, tetapi tetap terikat pada kehendak Tuhan. Kebebasan dalam keterikatan. Jadi selamat ma banta untuk menikmati kebebasan, kemerdekaan dari Tuhan, tapi ingat, haganupan ai tujuanni adalah ase lambin marsangap do Tuhan marhitei kehidupanta. Amen. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami. Tarima kasih banggal Tuhan, domma ipaingat Ham hanami marhitei hataMu. Memang betul, marhitei parmatei, pengorbananMu, parpuhoonMu, parnaikMu, haganupan in adalah ase hanami boi gabe pribadi-pribadi na merdeka, na boi mangaminhon bahwa segala sesuatu na masa bani pargoluhon nami adalah atas izinMu, adalah ibagas botohMu, anjaha domma homa ipasirsir Ham na gabe jalan keluar bannami untuk mandalani manghadapi ai. Bere Ham ketenangan hubannami Tuhan, ase daoh merasa ungut-ungut, tidak menerima apa yang Tuhan berikan kepada kami, tapi dengan ikhlas kami menerima, kami menjalani setiap rangkai kehidupan na dob irencanahon Ham untuk hanami secara pribadi lepas pribadi, sonai homa ge untuk keluarga nami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Martonggo do homa hanami hu Bamu Tuhan, ai ma manonggohon haganup program na dong i kuriaMu GKPS Cijantung on, pasu-pasu Ham. Age pe Tuhan, ibagas suasana sonari on, lang sai haganupan program in boi idalankon hanami dengan tatap muka, tapi dengan keterbatasan melalui media Zoom live streaming, boi do ihorjahon hanami. Lang mangorui in ibagas semangat pakon haporsayaon nami. Setiap program na mardalan, andohar boi in gabe patambah haporsayaon nami, sonai homa age hanami tetap bergantung pitah hu Bamu. Itonggohon hanami do homa age haganup pagori ni kuriaMu GKPS Cijantung on, ija pe marianan, khususni ma Tuhan, itonggohon hanami orang tua nami, inang hinaholongan ni uhur nami, age niombah nami na ibagas masa pemulihan. Bapa Kumpul Karo-karo, Inang Lukertina boru Girsang, Inang Rondina boru Damanik, Inang Deminar boru Tanjung, Sintua Jidin Sinaga, Sintua Jan Riswan Simanjorang, Inang Tri Maharani boru Purba, Inang Ica Nova boru Sinaga, Inang Deliana Sitopu, sonai homa age Inang Pendeta Saripin Saragi boru Purba. O Tuhan, hubani hinaholongan ni uhur nami na ibagas masa pemulihan, arap do uhur nami, rap do Ham totap pakon sidea. Anjaha Ham ma na mangkasomani sidea Tuhan, arian pakon borngin, janah bere Ham uhur damei bani sidea, boi berdamai dengan situasi. Tarlobih homa ale Tuhan, haporsayaon ni sidea jolom Ham, janah hadirhon Ham homa age keluarga-keluarga na betul-betul peduli untuk sidea. Martonggo do homa hanami hu Bamu, ai ma manonggohon hinaholongan ni uhur nami na sedang perawatan i rumah sakit anjaha isolasi mandiri. Nyonya Darwinson Munte boru Hutapea, Bapa Suwandi Saragih, Sintua Kuntas Sijabat, Nyonya Raimon Sijabat boru Sitorus, Inang Saida boru Sitorus, Inang Rosmianna Purba, naposo nami Eva boru Saragih, Samas Asmadi Saragih, Nyonya Samas Asmadi Saragih boru Silalahi, anak sekolah minggu nami Okta boru Saragih, Ovel Saragih, Samas Albano Sinaga, Samas Eli Sarmawati Saragih, naposo nami Theo Sinaga, Junita Saragih, Inang Evelyn boru Tobing. Tuhan Jesus, hubani hasoman nami na terpapar COVID-19, iondoskon hanami ma hu Bamu. Ase Tuhan bere Ham hasabaron hubani sidea ibagas proses pemulihan, ase boi sidea Tuhan menghadapi on ibagas na tenang. Totap bere Ham semangat, sonai homa ale Tuhan hubani keluarga na totap mansarihon sidea, ase totap ma homa bere Ham damei, ketulusan hati ibagas na mangurus, siapkon Ham segala sesuatu na ibutuhkon sidea. Itonggohon hanami do homa hu Bamu niombah nami, Ami Saragih, gindo boi ia hundul marsahap pakon lebih mandiri. Tuhan, holong ateMu, ase niombah nami Ami Saragih on pardiateihon Ham, sai ndokah ma ia boritan, janah porsaya do hanami, ada hal na luar biasa na sihol ipatuduhkon Ham untuk keluarga na totap mangurus Ami boru Saragih on. Ase Tuhan Ham ma na rap pakonsi, janah Tuhan sai pasirsir Ham ma segala sesuatu, terlebih hubani orang tua, bere Ham homa age hasabaron, hapongkuton, holong na humbamu, sehingga lang mardua uhur tongon ibagas na mangurus niombah nami. Pasirsir Ham homa Tuhan segala sesuatu na ibutuhkon. Sonai homa age Andre Tondang, iondoskon hanami hu Bamu, pasu-pasu Ham niombah nami on. Ronsi orang tua nami na lansia ija pe marianan, pasu-pasu Ham sidea Bapa i surga. Martonggo do homa hanami hubani hasoman nami na marulang tahun ibagas minggu on, Elsan ni Girsang, Bapa Aji Situngkir, Bapa Edward Simanjorang, Anjuriah ni Purba, Nyonya Rosdiana Girsang, Sintua Rosdiani Purba, Bapa Alinkon Munte, Mikael Moris Sipayung, Bapa Torop Simamora, Bapa Alek Purba, Princess Helviona Saragih, Sintua Kunta Sijabat, Nyonya Rondina Damanik. Tarima kasih dengan pertambahan usia na ibere Ham hubani bapa inang na hinaholongan ni uhur nami, sehingga boi sidea Tuhan marhitei pertambahan usia, sonai ma homa haporsayaon pangarapan ni sidea hu Bamu, gabe berkat ma sidea sadokah manggoluh i tanoh on. Tarima kasih ma Tuhan, goluh nami sadari on pe ondos ma hu tangan-Mu. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami pardear layak, janah na unjah huban nami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu. Halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja, na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goran-Mu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaon-Mu i dunia on. Ibagas goran ni Anak-Mu, Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Marhitei diatei tupa, Roh do Ahu Tuhan. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Misir ma nasiam, baritahon janah saksihon nasiam ma Ambilan Na Madear in, ija pe nasiam marianan. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. Shalom hubanta ganupan. Puji Tuhan, tarima kasih bani Tuhan, domma dear parmingguanta, pamujionta hubani Tuhan bani ibadahta sadari on. Selamat ma hari Minggu ma hubanta haganupan, buka lobei mik ni haganupan. Nasiam na i rumah. Selamat hari Minggu. Boi do marbalos. Selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu. Iya. Selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu. Hari Minggu. Hari Minggu. Selamat pagi, menjelang siang. Salam sehat. Iya, malas uhur. Selamat hari Minggu. Ya, terima kasih hubani nasiam na mengikuti ibadahta melalui live Zoom sadari on. Itogih hanami nangkinai adong do 74 layar na mangurati ibadah melalui Zoom. Berarti anggo ikali dua ai piga-piga na rupakkon keluarga, lumayan bahat ma hita na marminggu sadari on. Malas uhur, puji Tuhan. Jadi, domma homa itangah hita nangkinai piga-piga tingting na sihol adongkononta na parlobei ma ai anggo ibagas minggu on, nasiam inang tene. Partumpuan nasiam inang si sahali 3 bulan. Ya, marsipasingatan holi nasiam ase roh bani pas bani acara 17 Agustus ai. Pakaian merah putih homa nasiam. Semangat merdeka ai ma ra sibonon nasiam homa bani tanggal 17 on. Pakon hubani nasiam na maposo untuk tanggal 21, adong homa partonggoan nasiam, ase marsiarahan homa nasiam haganupan, anggota na poso kuria GPC Sijantung, ase keterikatan secara seksi na poso tetap ijalin age pe marsidaohan, halani melalui live Zoom do homa tong ilaksanahon. Pakon adong dua kegiatan na penting ibanta, na parlobei ma ai, ai ma olop-olop resort. Na adong holi KKR tanggal 28 Agustus on, adong do homa partisipasinta hujai marhiteihon ni doding pujian. Pakon na dohor use ai ma tanggal 26 September, ai ma ulang tahun ni kurianta pa-29 tahunkon. Songon na dob itingting nangkin, adong do puji-pujian hubani hita seksi, bani badan, sektor, on pe homa persiapkon hita jenges tene. Ase marhitei puji-pujian malas ni uhurta holi bani acara ai. Halani humbani panitia adong do deadline ni, ulang salah au tanggal 5 tene. Tanggal 5 September holi, ai ma pendaftaran terakhir. Pendaftaran terakhir ise na mempersiapkon puji-pujian ni bani ulang tahun kurianta tanggal 26 September ai. Jadi paima das hujai, boi ma homa ipersiapkon na parlobei, ya lagu ni ma. Na paduahon latihan, ase dear haganupan mardalan ibagas na dear tene. Na selanjutni, itangah hita nangkin adong pe piga-piga anggota hurianta na isolasi mandiri, na i rumah sakit, on pe homa tong ibagas tonggonta tene haganupan, ase sidea on podas malum. Halani anggo na ididah perkembangan na sonari on semakin bagus i hurianta, sonai homa i negaranta. Jadi songon ambilan ni pandita nangkin ai, mungkin anggo kemerdekaan ai secara negara merasahon hita, tapi secara tubuh jasmanita sonari on bahat do na lang merdeka, halani i rumah bei, tarlobih ma orang tua nami na lansia, lang boi hudia-hudia, hape ari Minggu on, minggu lansia na mabalu, na tading maetek homa hita i gareja on. Tapi age pe lang boi roh nasiam ari Minggu on marminggu riap hita ijon, ya malas ma tong uhurta. Ya, ibagas na sehat hita mandalani haganupan pargoluhanta. Jadi, na parpudi tarima kasih ma hubani nasiam na mangidangi, inang panditanta Pendeta Elfrida Saragih, sonai homa majelis na maragenda, siboan doding, sonai homa hubani tim multimedia na tetap setia manyajihon ibadahta ase boi das hubani nasiam na i rumah, songon na dob ididah hita sadari on. Jadi riap ma hita hujon, ase sapa hita, dada hita, haganupan kuriata na i rumah. Riap jongjong ma hita ijon. Mandodingkon Banggal Tumang ai. Banggal Tumang. 343. Wah, iya. Ada sih, Bang. Marbuali, silakan lanjut. Saling sapa hubani pamilini, na lang pamilini pe isapa. Unang sombong. Ya, halani domma merdeka. Terima kasih ma bani. Ya, marbuali tene nasiam. Ganupan GKPS Cijantung. Semuanya. Semuanya. Selamat hari Minggu na boru, Mama Indah. Oh, selamat hari Minggu, Kakak.